Malawi Today. Mwachidule chifukwa cha nthawi amayi ndi abambo anyamata asikana. Ine choyamba ndifuna ndikupaseni moni. Kodi muli bwanji? Francis alijeneni. Last 2 weeks ago, my dad called me. Bambwanga ananimbira phone. Amandifusa mau. Amati. Kodi iwe Francis. Antu akwache Musa Magasa. Unawapanga jana. Ine dadi no. Mwaizi wabani nkani. Dadi no ni makandu kufufuzi. Ndinauza kunia kuti. Ine ninapazila karido kujoka kwa ili. Tufuka muntu usamakala wazikonda mu. Muntu kati ukufuna ukalese goleri. Atusama atawe. Atu uzikala nao pafupi. Tufuka iso kuti tufike bamene baja. Ndino andumana makala pano. Leo ndine mwachidule chifukwa cha nthawi amayi ndi abambo anyamata asikana. Ine choyamba ndifuna ndikupaseni moni. Kodi muli bwanji? Francis alijeneni. Last 2 weeks ago, my dad called me. Bambwanga ananimbira phone. Amandifusa mau. Amati. Kodi iwe Francis. Antu akwache Musa Magasa. Unawapanga jana. Ine dadi no. Mwaizi wabani nkani. Dadi no ni makandu kufufuzi. Ndinauza kunia kuti. Ine ninapazila karido kujoka kwa ili. Tufuka muntu usamakala wazikonda mu. Muntu kati ukufuna ukalese goleri. Atusama atawe. Atu uzikala nao pafupi. Tufuka iso kuti tufike bamene baja. Ndino andumana makala pano. Leo ndine ndani kuti ndizazichepese. Ndine auza kuti ine ndimapita kumanda, kukakumba manda. Ndimayenda mmaliro. Ndimayenda mmachechi. Komanso ine ndine Isilamu. Kuzikitiso ndimapita. Komanso ngakale zili choncho. Kajaso ndimapanga pang'ono. Amainga bambo nanga angu ovota amakawo bempilauka ina amama bamono je ufuna umuntu akuvote ukabezela kuti je ineso ni malawa bangono Fusolina la number 2 anadifusa somau. Kodi chifungo chani okuyima independent. Kufuba ine siku kuyima chipani cha UDF wayi. Ndine nauza kunena kuti choyambirira ine 2019 ndakhala ndikuyima nga MP in this constituency. Pano ndinapeza anthu amene amakhala konkuno komanso mafumu. Kodi uneno uno kuti ine ndikafika ku parliament ndipange bwanji. Anandiuza kuti history ya constitution yenu muntu amene amawina ndo independent.
ndinapanga masamu chifukwa ndale ngati simumaziziwa ndi masamu umene uwenge chifukwa ukapanda kuiwerenga uparliament ukalowa je ine ndinazala zimene akunena mafumu anthu anga amuconstituency china ndikufuna mtokoze achea apa madababa chifukwa nditawapempha kuti ndifuna mpangise msonkhano andilandira imanja awiri chinanso ndikufuna ndithokoze kwa wina aliyense amene wabwera pano mutamva kuti mtunda namba 2 nanga malonda amafuta kukulisa mene likuonekera ine mungu akavula suti zimuphala musaone makandidate ena akavaa tai yang'ana uku shati yang'ana uku malonda anuwa mungalipire kukulisa aenda malonda umene ndikupangisa pano tiso mkhalwani nimango ufuna kuti ndiza kupaseni moni ini ndi testing chifukwa maona lole pano ini ndipinga mele ena amatenga malole koma inu mabwera ndi miyendo yanu iwiri muzamve mfundo za Francis Muluzi ndithudi kumeneko ndikuyankhula kwa Francis Muluzi amene tanena kale kuti ndi mwana wa Achea kwa anthu amene simukumudziwa ndithu ameneyo ndi Francis Muluzi nde mwamumva mfundo zake katulusidwe kake kamawu komanso zoyankhula zace zikusonyezadi kuti ameneyo ndi mwana wa Achea koma mukamvesesa bwinobwino mfundozi kodi mkulu ameneyi akukamba ndi zoona koma chifukwa nayenso sanachenjere bwino koma zimene mafati kupasireni pompano pa Malawi lero pangani subscribe, comment, like, share osayiwalanso kupanga turn on notification bell kuti zambiri zimene timapanya pano zizitha kukupezani tikaponya muzikhala anthu oyambirira kuziona nde kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikoma muzikhala nawo pafupi chifukwa ife kuti tufike pamene paja ndinu anthu amene makhala pano ndendi ineyo ndine ndani kuti ndizazichepese ndine auza kuti ine ndimapita kumanda kukakumba manda ndimayenda mmaliro ndimayenda mmachechi komanso ine ndine silamu kuzikitiso ndimapita komanso ngakhale zili choncho kajaso nimapanga pang'ono nanga amayi ndabalo angiyovota amainda bambo nanga antu ovota amakawo bempilauka ina amama pang'ono te ufuna muntu akuvotera ukapezera kuti nde ineso ndimalawa pang'ono Fusolina la namba 2 anandifusa somawu kodi chifukwa chani
okuyima independent kuba ine siku kuyima chipande cha UDF ayi then nauza kunena kuti choyambirira ine 2019 ndakhala ndikuyima nga MP in this constituency pano ndinapeza anthu amene amakhala konkuno komanso mafumu kodiwo neno kuti ine ndikafika ku parliament ndipange bwanji anandiuza kuti history ya constituency yenu munthu amene amawina ndo independent ineyo ndikunena tu ineyo ndinapanga masamu chifukwa ndale ngati simumaziziwa ndi masamu umene uwenge chifukwa ukapanda kuiwerenga uparliament ukalowa je ine ndinazala zimene akunena mafumu anthu anga amuconstituency china ndikufuna mtokoze achea apa madababa chifukwa nditawapempha kuti ndifuna mpangise msonkhano andilandira imanja awiri chinanso ndikufuna ndithokoze kwa wina aliyense amene wabwera pano mutamva kuti mtunda namba 2 nanga malonda amafuna kugulisa mene likuonekera ine mungu akavula suti zimupala musaone makandidate ena akavaa tai yang'ana uku shati yang'ana uku malonda anuwa mungalipire kugulisa aenda malonda umene ndikupangisa pano tisonkhano ayi nimangofuna kuti ndizakupaseni moni ini ndi testing chifukwa maona lole pano ini ndipinga mele ena amatenga malole koma inu mabwera ndi miyendo yanu iwiri muzamve mfundo za Francis Mulozi